dia sudah lelah. Ayo Mas Rian, semangat wis mangan toh. Ya Mas Rian, wis mangan ta? Delok kene lho. Mas Rian. Wah, iki Pak Isal. Nah, ini Pak Topo. Maiku yang masih gember-gember, Mas Toto. Ya, ikilah Mas Toto. Ayo, ayo Mas Toto. Ayo, ayo. Oke, sudah selesai. Oh, masih ada rupanya. Ini bebek standar.